Ka tapa in hih ka monu it ahih teh ken zong it ning ei. Maw. Aman it mawk hi ven. Kei bang tun ka mo pen Falamte ahi ve. Bangzah tan a i nial hanga amau lem mahmah lel ahih cianga Donald Trump hong pai zonga a kitat dih lo hi. Tua ahih cianga amau lem, amau ki-it mahmah ahih ciang tektek it zawh sawm ding hi lel hi. Pawlkhat bang kikum khualkhual in dah sianga inn luah dih na ci. Inn luahte, inn luah lote kisai nawn lo tun. Nuntakna a kitai hi ta. Nambat sagihna, ka mo, ka mo cici lo ding na, ka tanu ci ding. Ka tanu i cih ciak cianga, mo cih cianga hong paipak, hong lenglapak, i nasem dih, puansawp dih dana kingaihsun ahi maw. Ka tanu. Dena Ruth Lai Siangtho sung i cih mah banga Naomi in a monu pen ka tanu ci ahi ve, nih vei tak ci ahi ve maw. Ka tanu, my daughter. Tua lungsim pen Zomite nei thei leng pen kikhangto mahmah ding hi cih pulak nuam ing ei. Tua ahih manin monu panin tanu ah, hih dana i cih theih kei leh i taten pen zi nei lo ding. Bang hang? Nu gilo lua i cia zi nei ngam lo hon khat om. Tangvalpi maw. Tangvalpi hon khat pen a nu gilo lua i cianga a nu teek ngak phot hi zen ahi. Ai kei a nu i dam lo ngak phot, a nu a zawm dikdek kiciang zi la pan cih khawng a om hi maw. Tua pen a mi khawng a kilak pah thei le bel khualam in maw, tua bel maw.